sä vaatat tän? C-kortan. On... selle rangoid ju rangiklassi pöörnaut. Olge hea, tõige käed kokkust, et see on seda väärt. Sõitsed saaksid aru ka, et nii tulebki teha ja see on see, mis vaja. Lihtsalt pöörnaut. Aga 002 paremal rajal Joonas Reiman oma BMW E30-l ja temale vastu. Ei ole seda pidamist. Väga keeruline on seda leida. Aga poole maa peal juba tundub midagi tekivad, vaatame aega 11,21 paremale rajale ja 211 km/h reaktsiooniaeg ka üli hea 0,0.